Chini Tipra Motha Killa Bagmao phai surrender o phaikha, sak bedok phaikha, chwng bono kha kaham bai, chwng bono yachak nago, chwng jotono bono kha kuphur bai jotono lamsogo. Kotor kwbang khe rally khaimani bisingtwi 10 family 35 voter BJP party ni booth president Montri Chandra Molsom ni yaktwi Tipra Motha bana romlaikha. Oro kok khe Patal Koina tei MP Reboti Tripura no sejawi jaga jaga rally khaimani nugwi tongo. Nainaidi mangpili, DD report, Jorani News. Reboti husiar! Husiar, husiar! Reboti husiar! Husiar, husiar! Reboti husiar! Husiar, husiar! Patal Koina husiar! Husiar, husiar! Patal Koina husiar! Husiar, husiar! Buphano kaisa chini tongthokmani din, chini logeo chini BJP ni koyek jona tini joining rok phainai, tini thansano chajagwi, bubagrano hamjagwi joining rok phaikha. Chwng tei sesani bisingo no boroni bumung sawano. O tinini joining program tei chini kha dumani panda. Chwng bazar soba phaimani songe songe no chwng joining program khaiyani bad dongkha chini khusi. 30 29 ni booth president Monti Chandra Molsom, boni loge teibo 10 poribar khaiwi tabok borok BJP yakawi o amchaini MLA tei Tripura hasteni BJP IPFT no selengwi tei chini bubagrano hamjagwi chini thamsano teibo kaha khaiyani bagwi kungthang bara bai teibo kwdal phaiwi, chini Killa Bagma Tipra Mothano teibo bwskang agok rwani bagwi chwng bai tini chini Monti Chandra, chini booth president, 29 number booth president Rayo Molsom Parani, boni loge 10 poribar toi phaiwi chwng bai tini chini Tipra Motha Killa Bagmao phaiwi surrender o phaikha, sak bedok phaikha, chwng bono kha kaham bai chwng bono yachak nago, chwng jotono bono kha kuphur bai jotono lamsogo. Phaidi chwng haikheno bwskango teibo chwng omo haikheno chini loge phaidi, chwng joining program ni bisingtwi o chini Killa Bagmani joto takhuk bukhuk sono painai chwng tabok thansa wnglaiyani jora. O chwng walai laiya, buino haya hwnlaiya, chwng thansa wngnani jora. O jorao joto phaibaidi chwng kuno kwchak kuphur kwkhrang kormo hulailiya, ang kormo hulailiya, chwng tabok suru thansa, o thansao phaibaijadi hwnwi kobokmung narwkjago. Paithago belai belai khe hambai, chwng bai baksa tini sak kwdal phainai chini Tipra Mothao joining rok phainai chini Monti Chandra sir no booth president no tabok sini bo chini Tipra Mothani wngwi rak khe samung tangnai, bono haino paiphlaiya hambai yaphao. Ang twmani bangwi Tripura Mothao ang joining khaikha. Chini jati dophani bangwi tangnai hwnwi ang bo haikhe tang phaijak. Hwnkhe ang kwrwini bangsi serasa sorkaro tongwi. O chwng dothani o rogo hwnkhe jara gwnang gwnang ni party hwnwi omo wng tongkha hwnwi borokno o jara neta ang hai neta wngnai rok borokni hwnkhe lekha kwrwng rwngya, vote rok phuru hwnkhe bo babo vote ma rw rwo, yathai hayano bo gari bai twlangwi balwi no ma rw laio. Borokno le bini bisi rokha rwya ang samaiya, bojrok chai tongkha ang samaiya, haini bangwi ang Tripura Mothao ang phaio.